Solite amici, Commodus mihi est, et facio pelliculas Latinae, et disco linguam Latinum, hodie Pullum Frontonianum de Apicio, facio. Habeo, Pullum parvum, Cornish game hen, coriandrum non habeo, sed origanum et basilicum in horto, habeo. Onatum et garum, habeo, non necesse est garum uti. Multi homines vinum cum sale utentur, neque garum. Garum Asiaticum uti potest. Ius piscis est. Gallinaceum in aqua partum quaquo. Scilicet Gallinaceum parboil anglicae. Gallinaceum in olum pono cum iure. Ius est. Oleum oloi, vino rubro, sal, piper, onatum, rosae sacaniae, mel, et semina coriandri. Oxucoci in pullum pono. Apicius non habebat, sed interdum pruna utebo mor. Non refert. Poma sunt. Apicius scripsit defritum uti, scilicet vinum uti, vel mustum, uas habeo, et uae affligo et caco ut, ius uae facere. Quaquo donec dimidium de mensura est. Solanum tuberosum est. Butyrum, salum, piperum, et casium in solanum tuberosum pono. Cum pullo, quaquo. Ius et piper in pullum pono. Aurum utor, scilicet gold flakes, sed non in prescripto fuit. Commodus pullum cum auro voluiset, neque Marcus Aurelius. Commodus aurum in capillo locabat. Ede. Bene est. Canes quoque adere volunt. In commentario est, sed quoque in internetkindness.com est, quoque pelliculum de botello facio, Lucanian sausage, scilicet. Volete amici. Subscribite quaeso.